Dur! Yat yere! Arkanı dön! Yere yat! Patladı lan. Bizimkiler. Allah kahretsin, patladı. Karabatak koş, bizimkiler gitti. Keşanlı dur. Dur Keşanlı, maskeleri takmamız lazım, dur. Ya başların maskesine zamanımız yok, koş. Keşanlı. Oğlum saçma sapan konuşma. Biyolojik silah bu. İçeriye girdiğimiz gibi nefesimiz kesilir. Ölürüz oğlum, ölürüz. Ya başların biyolojiyle, kimyasalına nefesimizi tutarız. Kardeşlerimiz orada ya. Keşanlı, maskeyi tak. Tak. Komutanım, daha fazla kalamayız. Yoksa biz de etkileniriz. Etkisi çok büyük. Bütün köye yayılmış. Kurtarabildiklerimizi kurtarıyoruz. Tamam komutanım. Dayan. Dayan oğlum, dayan. Ne oldu burada böyle? Komutanım patlattı şerefsizler. Kurtarabildiğimizi kurtardık. Ama diğer herkes öldü.
misiniz? Kimseye bir şey olmadı değil mi? Biz iyiyiz. Maskelerimiz takılıydı. Herkes mi öldü lan? Hepsi mi? Bu kadar insan ölür mü lan? Kurtarabildiğimizi kurtardık. Ama onların da çoğu yaşamaz. KNBR'ye gitmeleri gerek. Hepsi ölemez. Yaşatırız. Ya bizim işimiz yaşatmak. Yaşatırız, hepsi ölemez. Yapalım bir şey, çıkaralım herkese. Keşanlı sakin ol. Komutanım ne olur yapmayın ya. Çıkaralım herkese. Sakin ol Keşanlı. Aksik. Aksik. Vardır bizim çocuğum ya. Sen bulursun hadi bir aslanım. Çıkaralım, yaşatalım herkese. Çaylak. Çaylak. Çaylak ha. Sen anlarsın bu bomba işinden. Hadi yap bir şey Çaylak. Yaşanlar. Bu kadar insana kıyılır mı ya? Allah belanızı versin! Hesabını verecekler. Belalarını benden bulacaklar. Belalarını benden bulacaklar! İyi misin? Fena. Merak etme. Artık istediğimiz kadar bulabiliriz. İstediğimiz kadar bulabilir miyiz? Buluruz. Çok uykum var. Sen uyu. Problem yok, ben buralardayım. Biraz daha ayıl, sonra bir tane daha atalım. Korkacak bir şey yok. Efendim Nazlı? Baba sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Ne oldu kızım? Baba bana uyuşturucu veren adamlar burada. Ne diyorsun sen kızım? Nasıl oradalar? Sen iyi misin? Bir şey mi yaptılar sana? İyiyim. Baba yanıma Koray diye bir çocuk geldi. Bana uyuşturucu hap vermeye kalktı. Kızım, beni iyi dinle. Hemen güvenliğin yanına git. Ben de şimdi polisi arıyorum. Baba dur. Bana hap vermeye çalışan çocuğun kolundaki dövmeyi hatırladım. Beni kaçıran adamlardan birinin dövmesiyle aynıydı. O mu kaçırmıştı seni? Yüzünü hatırlamıyorum. Ya, o mu değil mi bilmiyorum ama... Yani bir bağlantısı olduğuna eminim.
Tamam kızım. Sakın yanına yaklaşmasına izin verme. Güvenliğin yanına git ya da oralarda dur. Tamam mı kızım? Tamam, tamam baba. Baba, yakalayalım şu adamları. Bana bunu kim yaptıysa sor hesabını. Tamam kızım, merak etme. Tamam. Hemen bana Karabayır Emniyet Müdürlüğü'nü bağla. Emredersiniz komutanım. Efendim Yavuz? Komutanım bölgeyi tuzaklamışlar. Bombayı etkinleştirdiler. Allah kahretsin. Siz iyi misiniz? Biz iyiyiz ama burada durum fena. Çok sayıda sivil kayıp var. Acilen sağlık ekiplerini bölgeye sevk etmemiz lazım. Tamam Yavuz. Hemen bölgeye yakın bütün birimleri yönlendiriyorum. Ağır biyolojik saldırı tehdidi var. Ona göre hazırlıklı gelinmesi lazım. Anlaşıldı Yavuz. Komutanım bu silahı eğer şehirde patlatmaya kalkarlarsa binlerce vatandaşımızı kaybedebiliriz. Her ne varsa bir silahta bilmiyorum ama onu bir an önce Derman şerefsizinden almalıyız. Siz bir sağ salim gelin de halledeceğiz. Emredersiniz komutanım. Kapıya nöbetçi dik. Hatta kapı yetmez, yolun aşağısını da gözetleyin. Tamamdır. Eminsin değil mi burayı kimsenin bilmediğine? Merak etme. Burayı bizden başka bilen yok. Tamam. Dermandan haber gelene kadar buradayız. Bana yiyecek içecek bir şeyler ayarla. Hemen hazırlatıyorum. Sen neymişsin be? Duman ettin ortalığı. Hatta mısın Derman? Buyurun Sayın Ateş'im. Gene yapmışsın yapacağını. Haberler güzel. Efendim belirlediğimiz hedefe doğru adım adım ilerliyoruz işte. Ya bu soğukkanlılığın ve acımasızlığın beni benden alıyor Derman. Teveccühünüz efendim, eksik olmayın. Ancak şimdi çok daha önemli bir meselemiz var. Seni de bu yüzden aradım zaten. Buyurun, dinliyorum. Nedir bu kadar acil olan? Bize bu dalga kıran harekatını durduracak sağlam bir ordu kuracak. Hem de yönetecek bir lider lazım. Bu da sensin Derman. Şimdi acilen dağılan terör gruplarını bir çatı altında toplaman lazım. Peki Medusa planı değişti mi yani? Asla. Aynen devam edeceğiz. Ancak bu dalga kıran harekatı çıkarlarımızı tehdit eden bir hareket üretmeye başladı. Devletimiz bunu istemiyor. İstediğin kadar nakit kullanabilirsin. Sana açık çek. Sadece para dağıtarak bu kadar adamı toplayamam. O zaman sansasyonel bir hareket yapacaksın. Tüm uluslararası basında yankı uyandıracak. Duymayanın kalmadı. Türklere düşman herkesi bir çatı altında toplayacak bir hareket. Tamam efendim, ben mesajı aldım.
O zaman sana kolay gelsin Derman. Sağ olun. Görüşürüz. Araziye girme vakti ha? Sayın Ateşem, lütfen işinize karışıyormuş gibi algılamayın ama bu Derman'ı biraz fazla mı serbest bırakıyorsunuz acaba? Daha yeni Türkiye sınırına yakın bir bölgede biyolojik bir saldırı düzenledi. Azımsanacak bir durum değil. Aksine. Tam istediğim gibi bir adam. Hem acımasız hem planlı. Böyle adamlar kolay yetişmiyor Agah. Bilmez miyim? Peki şimdi ne var kafasında sizce? Derman bu. Belli mi olur? Bakmışsın Türkiye'nin orta yerinde kocaman bir delik açmış. Kaçı kurtulacak acaba? Hepsi kurtulur inşallah. Şimdi komutanım, patlattıkları maddenin içeriği çok önemli. Eğer şarbon bazlıysa kurtulmaları çok zor. Zamanında o tür silahları çok denediler. Ben o şarbonu o herifin... Tamam Keşanlı, sakin ol artık. Çoluğa çocuğa kıydılar ya. Ne oldu Hafız, daldın gittin? Kusura bakmayın komutanım. Yok önemli değil, hepimiz yorulduk. Hafız, iyi görünmüyorsun oğlum. Kötü bir rüya falan mı gördün? Daha kötü ne göreceksek? Yok komutanım. Rüya görecek halimiz mi kaldı? Geçmiş olsun aslanlarım. Sağ olun. Yüzlerce insanı öldürdüler komutanım. Biliyorum. Bölgeye sevk edilen ekipten bilgi aldık. Bütün mahalleyi, belki de ilçeyi zehirlediler komutanım. Çok kucağımızda öldü, kurtaramadık. Çok kötüydü komutanım. Sizin yapacağınız bir şey yoktu aslanım. Siz elinizden geleni yaptınız. Herkes iyi değil mi? İyiyiz komutanım. İyiyiz. Komutanım, emrettiğiniz gibi KBRN ekipleri tarafından kontrol edildik. Sıkıntı yok. İyi çok şükür. Tamam siz harekat merkezine geçin şimdi. Ben de geliyorum.
Emredersiniz. Emredersiniz. Ateş. Emredin komutan. Rehabilitasyon merkezinde Koray denen bir tane adam Nazlı'ya uyuşturucu hap vermeye kalkmış. Komutanım ne diyorsunuz siz? Belli ki Nazlı'yı rahat bırakmayacaklar. Önceden fark etti de Allah'tan bana haber verdi. Ama o hapı vermeye çalışan adam olaydan haberi yok. Ben polis ekiplerini sevk ettim. Ateş benim için gidip orayı kontrol et. Emredersiniz komutanım. Kendine hakim ol. Koray denen herif Derman'a götürebilir bizi. Bizim derdimiz Uşak'la değil, efendisiyle. Emredersiniz komutanım. Oturun arkadaşlar. Kullanılan silah şarbon basili barındıran biyolojik bir bombaymış. 1 gramın milyonda biri kadar solunduğunda dahi ölümle sonuçlanıyor. 3 milyonluk bir şehirde 30 kilogram şarbon basili aerosol halinde atıldığında 150.000 kişi bundan etkileniyor. Bundan 60.000 kişisi tedavi edilmezse ölüyor. 60.000 kişinin tedavi edilmesi içinse yaklaşık 16.1 milyar dolar gerekiyor. Yani hem canla vuracaklar hem de ekonomiyi sarsacaklar. Bu kadar adi ve bu kadar acımasızlar. Ellerinde artık daha fazla var. Çoğaltabilirlerdi komutanım. O Selim denen herife ulaşmalıyız. Sadece bu da değil. Az önce Agah gizli bir mesaj gönderdi. Bu Derman bir ordu kuracakmış. Bunun için de itibar kazanmak adına sansasyonel bir eylem peşindeymiş. Yine neyin peşinde acaba psikopat? Bilmiyoruz. Ama bütün birlikleri ve üsleri hazırlıklı olmaları adına bilgilendirdik. Arkadaşlar, tetikte olmalıyız. Emredersiniz. Emredersiniz. Burası neresi? Dalga Kıran'daki aldıkları son köy. Hemen ilerisine bir üs kurdular. Orası olmaz. Oraya girdiğimiz an püskürtürler bizi. Bana daha anlamlı, daha savunmasız bir yer lazım. Bütün dünyada gündem yaratacak bir yer. Bu nasıl? Türk konsolosluğu. Olmaz. Çok resmi. Hem Çolak oraya girmeye çalıştı. Başına ne geldiği de malum. Burası ancak uluslararası kriz çıkarmaya yarar. Bana daha savunmasız bir yer lazım. Daha yerel bir yer. Bir simge. Bir simge. Al şunları al. Saçma sapan askeri noktalar getiriyorsun önüme. Al. Yok mu daha başka bir yer? Bu ne? Sınır dışındaki Osmanlı'dan kalma Türk şehitliği. Güzel. Orası olur. En hassas oldukları mesele. Bunlar böyle şeylere bağlıdır. Ecdatlarına bağlıdır yani. Oraya gireceğiz. Taş taş üstünde bırakmayacağız. Öyle bir talan edeceğiz ki orasını, Türkleri kalbinden vuracağız. Bayraklarını indireceğiz. Sonra da herkese izleteceğiz. Bakın diyeceğiz, işte korktuğunuz Türkler. İşte arkanıza bile bakmadan kaçtığınız Türkler kendi ecdatlarının mezarını bile koruyamıyorlar. İşte bunların toprağına girmek bu kadar kolay diyeceğiz. Sonra da arkamıza yaslanıp bekleyeceğiz. Bize katılmalarını, gelip ordumuza katılmalarını bekleyeceğiz. En çok da ne hoşlarına gidecek biliyor musun? Türklerin delirdiğini görmek.
çaresizliklerini görmek. İşte istedikleri bu. O taş gibi sinirleri yerle bir olacak. Anladın mı? Anladım. Ama çok iyi korunan bir yer. Uluslararası anlaşmalar var. İlk kurşunu sıktığımız anda yerel kuvvetler dahil herkes başımıza yığılır. Çok adam lazım. Bir şekilde aşacağız. Aşmamız gerek. Bütün adamları toplarım. Selim'e de haber ver. Elinde kim varsa hepsini buraya yönlendirsin, tamam mı? Tamam. Çık. Delirecekler. Bekler misiniz? Hop hop. Yavaş, sakin olur musunuz? Sakin. Bütün kayıtlarımıza baktık memur bey. Kore isminde bir hastamız yok. Hasta yakını falandır belki. Bir ziyaretçi listeniz varsa oraya da bakalım hemen. Tabii bakalım. Şöyle buyurun. Merhaba. Merhaba. Buldunuz mu Koray denen adamı? Başçavuş Ateş Acar. Nazlı Hanım'ın yakınıyım. Araştırıyoruz. Hastalar arasında Koray diye biri yokmuş. Yok muymuş? Nazlı Hanım odasında mı? Güvenlik personelimiz de dışarı çıkmıştı hava almaya. Odasına dönmüştür. Sakın sesini çıkarma. Sadece sessizce yürü. Sakın. Ah be Nazlı. Ah be Nazlı. Koray. Bak ben istemiyorum. Nazlı, iyi gelecek diyorum. Beni dinlesene. Koray istemiyorum diyorum. Nazlı, bak iyi geleceğine inan. Bana güven ne olur. Al şunu hadi. İstemiyorum diyorum. Nesini anlamıyorsun? Nazlı niye istemiyorsun? Çiçek gibi olacaksın bak işte. Niye istemiyorsun anlamıyorum. Ya tamam çek şunu. Ya Nazlı, al şunu diyorum sana. Al iyi gelecek diyorum. Niye beni dinlemiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Bıraksana istemiyorum Nazlı, diyorum. İyi gelecek diyorum. Niye beni anlamıyorsun? Geç şuraya. Koray bıraksana ya. Ya niye anlamak istemiyorsun? Ya Geç şuraya. Ya bak iyi gelecek sana. Koray bırak kolumu. Ya geç şuraya. Nereye gitti o ya? Birader. Nazlı Hanım'ı gördün mü? Ben yakınıyım hastanın. Ben de onu arıyorum zaten. Bulamadım. İyi gelecek. Niye anlamak istemiyorsun sen beni? İstemiyorum diyorum, istemiyorum. Hadi al. Hadi al istediğini biliyorum al. Ya git şuradan istemiyorum. Ya al diyorum sana işte şunu. Al, al, al. Ne olacak? Gel buraya. Ya bırak. Ya bırak. Bırak, defol. Defol. İmdat. Niye dedim sana? İmdat, bırak. Niye dedim? İmdat. Sana ilacını niye içmiyorsun ha? Ne yapayım lan ben sana şimdi? Ha? Ne yapayım ben sana? Ateş yapma. Yapma ne olur. Lan ben size bu kıza dokunmayacaksınız demedim mi? Ne istiyorsunuz lan siz bu kızdan? Ne istiyorsunuz lan? Dur.
Ateş yapma. Kimsin lan sen? Kimsin? Abi hiçbirini tanımıyorum. Ateş dur yapma. Ateş dur artık dur ne olur yapma ne olur. Dur artık ne olur. Kimsin lan sen? He? Sen kimsin? Kim gönderdi seni? Dermanın adamı mısın lan sen yoksa? Konuş lan! Abi hiçbirini tanımıyorum yemin ederim. Hiç görmedim. Sadece bir telefon var oradan konuşuyoruz. Nerede lan telefon? Cebimde. Ver lan telefonu bana. Nazlı. Tamam. Tamam geçti. Geçti nasıl geçti? Ben varken kimse sana hiçbir şey yapamaz. Tamam. Sakın korkma. Hadi kalk. Hadi. Geçti. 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 Geçti kelebek geçti. Hafız. Hafız. Ali Aydar. Komutanım siz miydiniz? Ne oluyor Hafız? İyi görünmüyorsun sen. Yok komutanım, iyiyim çok şükür. Ben Hafız'ını tanıyorum. Bir şey var. Biraz fazla yorulduk galiba komutanım. Karışık rüyalar görüyorum, mühim değil. Ne rüyası? Şehidimiz mi var? Zor bir gündü Hafız. Onca sivil, onca masumun kanı kolay sindirilebilir şeyler değil. Kötüyü düşünme Hayriyor. Komutanım. Aynı rüyaydı. Neyle? Kurtdereli. Şehit olmadan önceki gördüğüm rüyayla aynıydı. Hafız, bir kere oldu diye bir de aynısı olacak demek değil. Duymayın bir daha. Tamam, şehit olmak hepimize nasip olsun, o ayrı. Ama biz yaşamaya bakacağız, yaşatmaya bakacağız. Öncelikli görevimiz bu. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı komutanım. Bu telefonla haberleşiyormuş onlarla. Öyle söyledi. Tamam. Biz incelemeye alırız hemen telefonu. Yok abi başka birini gördüm. Arkadaşlar toplanın. Hadi gidiyoruz. İşimiz bitti. Ateş. Ben çok yoruldum. Benim yüzümden senin de yüzün hiç gülmedi. Demiyor musun bu kızı neden sevdim diye? Bundan sonra ben hep yanındayım. Keder, acı, ıstırap, dert. Ne gelirse gelsin. Öyle teker teker değil ha. Hepsi birden toparlansın öyle gelsin. Ama yanımda sen ol.
yanına sen olursan hiçbirinin önemi yok. Bir daha seni hiçbir zaman bırakmayacağım Nazlı. Hiç yanından ayrılmayacağım. Sen istesen de istemesen de bırakmayacağım seni. Çok güzel olmuş. Bir bakabilir miyim? İyi geldi. Canım. Konuştun mu Nazlı'yla? Nasıl geliyor sesi? İyi. Daha iyi. Ama aklım hep orada. Doktoru daha iyiye gidiyor dedi. Tamam. Daha ne istiyorsun? Bak, sabahtan beri kaytarıyorsun, görmüyorum sanma. Kim? Avukat. Alo, Bahar Hanım iyi günler. iyi günler. Boşanma için gerekli evrakları hazırladık. Yalnız davayı açmadan önce Yavuz Bey'le görüşmemiz iyi olur. Anlaşmalı bir şekilde halledebilirsek süreç daha hızlı ilerler. Alo, Bahar Hanım orada mısınız? Evet buradayım. Siz Yavuz Bey'i arayabilirsiniz. Tamam o halde. Gelişmelerden haberdar edeceğim sizi. İyi günler dilerim. İyi günler. İyi düşün demiştim. Düşündün galiba. Düşündüm. İyi düşündüm. Böylesi ikimiz için de daha doğru olacak. Kalbin? Kalbin de öyle mi diyor? Orası enkaz be abla. Artık sesi bile duyulmuyor. Ne diyeyim? İkiniz için de hayırlısı olsun. Abla ben çıksam olur mu? Biraz yürüyeyim sonra da eve giderim. Olur. Olur tabii, ben hallederim her şeyi, sen merak etme. Canını sıkma. Asıl sen canını sıkma. Hafız. Hafız. Komutanım siz miydiniz? Ne oldu oğlum? Kabus mu gördün? İyi misin? Komutanım. Şehidimiz vardı. Hayırdır inşallah.
Efendim? Yavuz Bey merhaba. Ben Bahar Hanım avukatı. Fikret Coşkun. Buyurun dinliyorum. Bahar Hanım'ın boşanma Talebi üzerine arıyorum sizi. Biz gerekli evrakları hazırladık. Eğer anlaşmalı olarak... Boşanmayı kabul ediyorsanız... Ediyorum. Hemen evrakları getirseniz imzalarım. Tamam Yavuz Bey, iyi günler. Ne yapıyorsun orada sen tık tık tık? Boncuğum yeni evler göndermiş abi, onlara bakıyorum. Ha. Bu sefer de hep ucuzundan bulmuş Kerem. Hı. Senin yüzünden tutamadılar evi. İhale bize kaldı iyi mi? Yok be abi. Su da söyledi zaten. Çok pahalı diye yani. Kabul etti. Al bak. Ayrıca kardeşim çok istiyorsa satarım 2 dönüm tarla. Gerekirse evi alırım kardeşime. Hayır nedir yani? Senin de o tarla sata sata bitemedi be. Bak şimdi bak. Kıskandı tabii. Oğlum sen de evlen sana da alayım. Hayret bir şey ya. Ne evliliği ya? Biz ancak Karabıyır çay bahçesi üstü çatışma. İlişki anlayışımız bu. Hayırdır abi? Evlilik gibi bir düşüncen mi var yoksa? Benim öyle bir düşüncem olsa ne olacak? Eğlenme evlilik. Biri kurt, biri kuzu. Olmaz bizden. Allah Allah. Sen teklif ettin mi ki oğlum? Yok. O zaman? Nereden biliyorsun istemediğini? Bak bunlar hep ön yargı işte. Eylemden bahsediyoruz Keşan. Hobileri arasında ölüp ölüp dirilmek olan bir kızdan bahsediyoruz. Gelinlik mi, kamuflaj mı diye sorsan düşünmeden kamuflajı seçer ya. Ya geç aga bunları ya. Öyle deyip seni zarflıyordur. Hangi kadın istemez şöyle telli duvaklı giyinip de kına gecesinde... Yüksek yüksek tepelere ev kurmayı yar... Şık şık şık. Eylem istemez. Her kadın ister abiciğim. Gelin olma motivasyonu onlara doğuştan yükleniyor. Allah Allah. Bu yüzden Keşan'la abim haklı. Tabii lan. Hem flört millet nedir aga? Yakışıyor mu bize? Cık. Oyalamayacaksın. Bak Yavuz komutanıma, hiç oyalandı mı? Sen de tutacaksın kolundan, götüreceksin nikah dairesine. Basacaksın imzayı. İmzasız olmaz. Tabii. Ben şahidin olurum, rahat ol. Çocuklarımızın adı da hazır. Erkekse Mücahit, kızsa Mücahide. Yok artık. Siz öyle aranızda bölüşebilirsiniz. Benim için problem değil. Böyle her yerde küçük küçük mücahitler olsa fena mı ya? Fena. Vallahi.